Bapa nande turang senina, mari ras kita ertoto pe kita ngaloken Kata Dibata guna bahan PJJ-nta tanggal 11 seh 17 April. Bapa si ni Surga, aloken kami KataNdu, mindo kami gegeh kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, gelah ngasup kami ngantusi KataNdu gelem kami, ras pe ipakeken kami. Ngerana Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap guna ndengkehken KataNdu, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata ibuat i bas kitab Rasul Paulus man perpulungen Kolose, Kolose 1 ayat 3 seh 8, bagenda firman Tuhan. Pertoton ngataken bujur man Dibata. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus. Sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Yesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sabap lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai begindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epafras nari, teman si kelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Si Badia man bandu. Terjeng-jeng ngenca pengogenta. Si jadi tema bapa nande turang senina pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga, alu tema besar teologi Paulus kerna pengarapen. Mejuah-juah man banta senina turang, i bas bahanta guna PJJ tanggal 11 seh 17 April, la nari ibahas kami kerna ibadah Prapaskah, Kamis Badia, Jumat Agung, bage pe Sabtu Pengarapen. Sebab enggo kerina e silakoken kita. Ras i bas PJJ-nta sendah lebih kupas kami kerna teologi Paulus, emkap kerna pengarapen. Tema i bas PJJ-nta sendah e me pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. I teruh tema umum teologi Paulus kerna pengarapen. Pengarapen i bas bahasa Indonesia nari harapan. I bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, harapan ertina sesuatu yang dapat diharapkan, ntah pe keinginan, supaya menjadi kenyataan. Pengarapen i bas Kamus Karo Indonesia artina pengharapan yang diharapkan, yang dinanti-nantikan akan terjadi. Sekalak penginjil si terkenal tahun 1970 seh 1990-an i Amerika Serikat nari tergelar Harold Lee Lindsay pernah ngatakenca nina, "Man can live about 40 days without food, about 3 days without water, about 8 minutes without air, but only for 1 second without hope." Adi ertiken kira-kira manusia banci bertahan geluh 40 wari tanpa man, 3 wari adi la minem, 8 menit adi la lit oksigen, tapi 1 detik ngenca bertahan geluh adi la lit pengarapen. Ertina pengarapen e hal si penting i bas kegeluhen manusia. Rikutken erti kata pengarapen ndai memang melala hal si banci jadi pengarapen manusia. Mungkin erta, kebayaken, jabaten, prestasi, prestise, ras debanna. Tapi si dimaksud Harold Lee Lindsay enda, pengarapen man Dibata i bas Yesus Kristus. Surat man perpulungen Kolose itulis Paulus erkiteken berita si peseh Epafras, sanga Paulus lit i bas penjara. Epafras ntah pe Epafroditus e me sekalak misionaris teman sepelayanen si nikelengi Paulus, si manteki perpulungen i Kolose, Hierapolis ras Laodikia. Lit dua berita si peseh Epafras si pemena berita keriahen. Si peduaken berita kerna pergumulen si ialami perpulungen Kolose. I ja i bas paksa si e sanga menghadapi ajaren-ajaren papak si atena nggantiken kiniteken man Yesus Kristus. Perikop i bas ogenta sendah ibere judul Pertoton Ngataken Bujur man Dibata. Judul enda akap kami tepat sebab memang isina pengataken bujur Rasul Paulus man Dibata i bas pertotonna, erkiteken ibegina pertumbuhen kiniteken bage pe keleng ate si mehuli si terjadi i tengah-tengah perpulungen Kolose. Pertumbuhen kiniteken si mehuli bage pe keleng ate enda terjadi sada lebe erkiteken kuasa Kesah Si Badia si erdahin i tengah-tengah perpulungen Kolose. Si peduaken erkiteken Berita Si Meriah si isehken Epafras man perpulungen Kolose, ras peteluken erkiteken pengarapen si lit i tengah-tengah perpulungen Kolose. Sue ras temanta sendah, e maka fokus kita ku bas pengarapen si lit i tengah-tengah perpulungen Kolose. Pengarapen i jenda banci kataken jadi palas i bas erkiniteken ras erkeleng ate. Pengarapen i jenda labo saja pengarapen kerna kai si enggo sikapken Dibata i Surga, tapi pengarapen e pe enggo ialoken perpulungen Kolose kenca begina Berita Si Meriah. Ertina pengarapen e tuhu-tuhu mpegegehi perpulungen Kolose, paksa si e i bas ngalaken kerina perbeben, pergumulen, mungkin kiniseran erkiteken kinitekenna man Kristus. Adi sitelusuri kata harapan i bas Alkitab Bahasa Indonesia, lit 103 ayat si ngerana kerna harapan. Aminna pe labo melala akap kami tema kerna pengarapen enda penting i bas kiniteken kalak Kristen. Piga-piga ayat si cukup terkenal kerna pengarapen, umpamana Mazmur 62 ayat 6, "Hanya pada Allah saja kiranya aku tenang, sebab pada-Nyalah harapanku." Amsal 23 ayat 18, "Karena masa depan sungguh ada, dan harapanmu tidak akan hilang." Jeremia 17 ayat 7, "Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan." Roma 12 ayat 12, "Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa." Ibrani 6 ayat 19 seh 20, "Pengharapan itu adalah sauh yang kuat dan aman bagi jiwa kita, yang telah dilabuhkan sampai ke belakang tabir, di mana Yesus telah masuk sebagai perintis bagi kita," ras debanna. Erpengarapen e me salah sada i bas teologi Paulus. Erpalasken 1 Korinti 13 ayat 13, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata ras erkeleng ate man kalak si deban. Ras secara ringkas Paulus ngajarkenca maka si niarapken kerina kalak si tek e me ersada ras Kristus i bas kemulian Dibata i bas pendungi jaman. I ja keselamaten si enggo sialoken kita sendah enggo kuh ntah pe lengkap sempurna. Tapi labo terjeng je saja. I bas kita nimai kemulian Dibata i bas pendungi jaman, arus kita nggeluh i bas pengarapen. Nggeluh i bas pengarapen mpegegehi kita erkiniteken bage pe erkeleng ate. Aminna pe melala tantangen ras kiniseran si arus ielaken i bas kegeluhenta. Paulus tuhu-tuhu ngejapken kuasa erpengarapen enda, bagi umpamana ikataken i bas Roma 5 ayat 3 seh 5. Tapi arus inget maka Kesah Si Badia nampati kita i bas kita erpengharapen man Dibata i bas Yesus Kristus. Enda ikataken Paulus i bas Roma 8 ayat 26. E maka i bas si e enggo semakin tangkas man banta. Tuhu-tuhu ipujiken Paulus perpulungen Kolose si nggeluh i bas erpengharapen man Dibata i bas Yesus Kristus. Adi ngerana kerna pengharapen i bas Yesus Kristus, lit sekalak teolog terkenal Jerman nari, si tergelar Jürgen Moltmann, genduari enggo 94 tahun usiana. Bukuna si terkenal e me Theology of Hope, Teologia Pengharapen. Ringkasen teologi pengharapen enda kira-kira bagenda. Arah karya pelayanen Yesus Kristus, kematen, kekeken ras kenangkihenNa ku Surga, e me sada bukti nyata maka Dibata si ndauh i bas kinirajanNa jadi ndeher ras kita manusia i doni enda. Dibata si lit i bas kemulianNa i lebe-lebenta i bas pendungi jaman, jadi tuhu-tuhu nyata i bas kegeluhenta sendah. Kalak si tek si nggeluh sendah enggo nggeluh i bas kemulian Dibata, si pasti sempurnaken i bas pendungi jaman. E maka ikataken Jürgen Moltmann nina, "Christianity is eschatology, is hope, forward looking and forward moving, and therefore also revolutionizing and transforming present." Kekristenan di satu sisi berpengharapan ke akhir zaman, bergerak dan melihat ke depan, tetapi sekaligus di sisi lain merubah kekinian. Jadi, senina ras turang, geluhta sendah labo kem saja i bas kita nimai pendungi jaman, tapi geluh erpengharapen man Dibata i bas Yesus Kristus harus bersifat transformatif, proaktif merubah diri sendiri lebe, menjadi semakin lebih baik, proaktif ncidahken kegeluhen si enggo itransformasiken i ja pe kita ringan, seh makana lingkungenta pe tuhu-tuhu ngejapken keleng ate Dibata i bas Yesus Kristus. Terjeng-jeng ngenca kata Dibata si seh man banta. Dibata masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu i bas paksa enda. Pengarapen kami, tetaplah kami anak-anakNdu si enggo ngaloken keselamaten i bas Kam nari, nggeluh i bas erpengharapen. Aminna pe mbue perbeben, tantangen, rintangen, godaan i bas kegeluhen kami. La bene pengarapen kami. Labo hanya terjeng pengarapen nandangi surga si enggo padanken Dibata. Tapi i bas erbage-bage pergumulen i bas kegeluhen kami i bas paksa enda pe, tetap kami nggeluh erpengarapen man Dibata, si enggo mereken kemenangen man kami. Terpuji gelar Tuhan, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.